หากเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์ก็ขอฝากกดไลค์ กดติดตาม และกดแชร์ เพื่อเป็นธรรมทานให้กับญาติมิตรทั้งหลายด้วยนะคะ Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Yodha candasaro dhammakāyassa kusalo varo guṇādhiko mahāthero sirena taṃ namāmihaṃ. Namakārānubhāvena sadā sotthī bhavantu me. Sammā arahaṃ, sammā arahaṃ, sammā arahaṃ. Yodha candasaro dhammakāyassa kusalo varo guṇādhiko mahāthero sirena taṃ namāmihaṃ. Namakārānubhāvena sadā sotthī bhavantu me. Sammā arahaṃ, sammā arahaṃ, sammā arahaṃ. Yodha candasaro dhammakāyassa kusalo varo guṇādhiko mahāthero sirena taṃ namāmihaṃ. Namakārānubhāvena sadā sotthī bhavantu me. Sammā arahaṃ, sammā arahaṃ, sammā arahaṃ. Yodha candasaro dhammakāyassa kusalo varo guṇādhiko mahāthero sirena taṃ namāmihaṃ. Namakārānubhāvena sadā sotthī bhavantu me. Sammā arahaṃ, sammā arahaṃ, sammā arahaṃ. Yodha candasaro dhammakāyassa kusalo varo guṇādhiko mahāthero sirena taṃ namāmihaṃ. Namakārānubhāvena sadā sotthī bhavantu me. Sammā arahaṃ, sammā arahaṃ, sammā arahaṃ. Yodha candasaro dhammakāyassa kusalo varo guṇādhiko mahāthero sirena taṃ namāmihaṃ. Namakārānubhāvena sadā sotthī bhavantu me. Sammā arahaṃ, sammā arahaṃ, sammā arahaṃ. Yodha candasaro dhammakāyassa kusalo varo guṇādhiko mahāthero sirena taṃ namāmihaṃ. Namakārānubhāvena sadā sotthī bhavantu me. Sammā arahaṃ, sammā arahaṃ, sammā arahaṃ. Yodha candasaro dhammakāyassa kusalo varo guṇādhiko mahāthero sirena taṃ namāmihaṃ. Namakārānubhāvena sadā sotthī bhavantu me. Sammā arahaṃ, sammā arahaṃ, sammā arahaṃ. Yodha candasaro dhammakāyassa kusalo varo guṇādhiko mahāthero sirena taṃ namāmihaṃ. Namakārānubhāvena sadā sotthī bhavantu me. Sammā arahaṃ, sammā arahaṃ, sammā arahaṃ. ขอบารมีหลวงพ่อสด วัดปากน้ำ ได้โปรดคุ้มครองปกปัก รักษาให้รอดปลอดภัยจากภยันตรายทั้งหลาย จงมีแต่ความสุข ความเจริญ ผ่านพ้นวิกฤตทั้งปวงด้วยเทอญ